yn y stori, mae'n dweud, mae hi'n braf ac yn heilog. Mae'n braf ac yn heilog. Tywydd. Un peth, people talk about the weather trwy'r amser. Not because you can see. Somebody says mae'n braf, well, obviously you can see it, mae'n braf. It's a pointless statement, right? Ond, mae nhw'n gwneud o. It's a team-building exercise. People talk about the weather as a adeiladu team. They include people. So when they talk about things which are patently obvious, they're doing it just to create social cohesion. So when they say mae hi'n braf, mae hi'n heilog, which you can obviously say is just small talk to include people in the team. So mae'n y gan fan hyn, with all different kinds of weather, mae hi'n swallow the fly. Mae hi'n braf yn Barbados. Medden nhw means said he. They said. They said, or it can mean they say, or so they say, in this respect, but it's said they, or so they say. So, mae hi'n braf yn Barbados, medden nhw. Mae hi'n braf yn Barbados, medden nhw. Mae hi'n braf yn Barbados, braf yn Barbados, braf yn Barbados, medden nhw. So it's nice in Barbados, so they say. Mae hi'n oer yn Alaska, medden nhw. Mae hi'n oer yn Alaska, medden nhw. Mae hi'n oer yn Alaska, oer yn Alaska, oer yn Alaska, medden nhw. So, felly, braf, nice, oer. Who's cold? So turn up the oil central heating. Mae hi'n heilog yn Havana, medden nhw. Mae hi'n heilog yn Havana, medden nhw. Mae hi'n heilog yn Havana, heilog yn Havana, heilog yn Havana, medden nhw. Mae hi'n sych yn y Sahara, medden nhw. Sych? Dry. Mae hi'n sych yn y Sahara, medden nhw. Mae hi'n sych yn y Sahara, medden nhw. Mae hi'n sych yn y Sahara, sych yn y Sahara, sych yn y Sahara, medden nhw. A ni'n ola. Mae hi'n wyntog yn Chicago, medden nhw. Windy. Yeah, mae hi'n wyntog yn Chicago, medden nhw. Mae hi'n wyntog yn Chicago, yn wyntog yn Chicago, wyntog yn Chicago, medden nhw. Right, ni newid o'r top eto, yn gyflym iawn o'r top now. So this is the weather. Mae hi'n can be condensed to mine. Don't have to have the hin. We need the extra syllable. Gyda the weather, it's feminine in Cymraeg. Mae hin. I won't say, no, I won't say that joke because I get punched. Felly, so, mae hin, because it's feminine. Right, felly, right. So, mae hin braf yn Barbados, medden nhw. Mae hin braf yn Barbados, medden nhw. Mae hin braf yn Barbados, medden nhw. Right, then you stop it eto, achos tro yma, achos mae'n brynhawn, and some of you wedi codi yn byddai gwelch y bore, we need to cael tipyn bach o egni. So let's, fel on a school trip, Okay. So dych chi gyd, all the bad boys, bechgyn a merched drwg, sitting in the back seat of the bus, singing back and forth. Okay, so, no, mine. So dyn ni'n mynd I mynd fel, mae hi'n braf yn Barbados, medden nhw. Mae hi'n braf yn Barbados, medden nhw. Hey! Mae hi'n braf yn Barbados, yn braf yn Barbados, braf yn Barbados, medden nhw. Mae hi'n oer yn Alaska, medden nhw. Mae hi'n oer yn Alaska, medden nhw. Mae hi'n oer yn Alaska, oer yn Alaska, oer yn Alaska, medden nhw. Mae hi'n heilog yn Havana, medden nhw. Mae hi'n heilog yn Havana, medden nhw. Mae hi'n heilog yn Havana, yn heilog yn Havana, heilog yn Havana, medden nhw. Mae hi'n sych yn y Sahara, medden nhw. Mae hi'n sych yn y Sahara, medden nhw. Mae hi'n sych yn y Sahara, yn
Sych yn y Sahara, yn sych yn y Sahara medden nhw. Mae hi'n wyntog yn Chicago medden nhw. Telling you. Mae hi'n wyntog yn Chicago medden nhw. Mae hi'n wyntog yn Chicago, yn wyntog yn Chicago, yn wyntog yn Chicago medden nhw. Da iawn, have you sung before? He's done one for two. Right, yeah, okay. Right, da iawn, ardderchog, da iawn.